مازال téléchargement. Mademoiselle, monsieur, السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. وعليكم أستاذ. عليكم السلام ورحمة الله. ديروا الدور عافاكم واحد واحد. يلا سير بدا الاول. سير شكون يبدا الاول؟ السلام عليكم. وعليكم السلام وعليكم ورحمة الله. هي تسكت. ما يمكنش أستاذ Donc, نتفاهم. Je suis désolé, je me suis reposé واحد شويه. Bon, ماشي je me suis reposé، راه كنت كنقاد la salle وكنقاد ما تغبرات واحد شويه هاد الليله هادي، كنت كنشطب واحد شويه داكشي اللي قسم الله. Mais déjà داكشي داك التختيخ اللي كان فيها البارح راه دارو السي احمد مع المساعده نتاع السي حمزه ومع المساعده نتاع السي زياد مع المساعده نتاع الاخوان والاخوات، الاخوان surtout الاخوان، حيت انا البارح طلبت قلت عافاكم الاخوان واش كاين فيكم واحد 3 ولا 4 الاشخاص اللي يقدروا يبقاو معنا يقدوا la classe. Donc لقيت المبادره جات من عند الاخوان، يعني les garçons اكثر ما جات من عند les filles. D'accord. وهذا انما يدل على شيء، انما يدل على مجموعه ديال الاشياء اللي les garçons كياخذوا المبادره اكثر من les filles. Pardon. أستاذ قلت لك راه les filles طلع لهم داكشي في راسهم. هذا d'accord. Donc حيت طلع لك داكشي في راسك ما غاديش ديريه. ما شاء الله ما شاء الله. والمره الجايه نلقاك كتاكلي شي حاجه وسط القسم غنتفاهم معاك. نلقاك كتاكلي شي حاجه وسط القسم غنتفاهم معاك داك الساعه. هذيك أستاذ، ما كتطلعش في الراس المعلم. نعم. ولكن أستاذ أنا ما كنلوحش كاع الزبل تما، راه كنخليه في صاكي كنردو لدارنا. بصح بصح. سول. D'accord. ولكن ما تنساش واحد الحاجه، راكي كتستغلي الاجواء نتاع القسم باش تاكلي. Alors سيدي، donc شكون حاضر عندنا هنايا؟ لا تبارك الله. Donc بداو الحصه نتاعنا mademoiselle monsieur. Déjà j'ai commencé l'enregistrement. D'accord. Alors ال module ديال aujourd'hui ان شاء الله، ال module ديال aujourd'hui ان شاء الله، donc هو c'est un module. D'accord. C'est un module qui parle على un module اللي هو جديد، اللي هو comme j'ai dit غادي نبداوه اليوم ان شاء الله. D'accord. هذا ال module هذا اللي après l'achèvement تاع deuxième module, donc on va commencer notre troisième module. Le module comme vous voyez ici سميتو l'organisation de l'offre touristique, d'accord, ou l'organisation de la production. Voilà. Donc, moi, je prends دائما التسمية في ال module. Donc, l'organisation de la production هو السمية تاع ال module هذا, bien sûr. Alors, في هذا ال module هذا، mademoiselle, monsieur، عندنا فيه beaucoup, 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 beaucoup des choses اللي هما très, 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 très intéressants et très, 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 très importants بطبيعة الحال. في هذا ال module هذا غادي نشوفوا، نرجعوا لعند ال circuit، غادي نرجعوا لعند le séjour، غادي نرجعوا لعند les prestations ديال ال outgoing وديال ال incoming. D'accord. Outgoing تاع ال incoming، اللي كانوا مجموعه الاشخاص مؤخرا كانوا سمعوا بهاد l'expression، ولكن دابا غادي نشوفوها parce que ال module حنا وصلناه. D'accord. Bien sûr comme j'ai dit كاين فيه ال pratique، كاين فيه واحد شويه ديال ال calcul. Bien sûr ما بحال نقولوا شويه، يعني كاين فيه ال calcul ماشي شويه، mais شويه على اساس انكم نتوما راكم déjà دوزتو في première année واحد ال grande étape، مرحله كبيره في ال pratique، يعني surtout نتاع ال calcul نتاع ال circuit نتاع ال séjour، يعني راه عندكم déjà des bases les principes comment faire. D'accord. غادي نعاودوهم بواحد الطريقه واحده اخرى مختلفه. في ال première année كنا كنديرو surtout ال pratique نتاع des services de base، يعني ال séjour، l'hébergement، la restauration، ال guide، le transport. دابا غادي نزيدو des autres paramètres، غادي نزيدو des autres paramètres les des autres services اللي ممكن انهم نبيعوهم في واحد ال circuit. غادي نحسبوا ال transport بواحد الطريقه اللي un peu différente، الطريقه كتكون واحد شويه اللي هي مختلفه على ال transport اللي متعودين كنحسبوه. D'accord. حيت قبل كنا كنحسبوا غير المسافه 200 كيلومتر، وفي هذه المسافه هذه يعني تقدر ديرها في طريق وطنيه، تقدر ديرها في autoroute، تقدر ديرها في double voie، تقدر ديرها في طريق اللي هي جهويه، تقدر ديرها في طريق اللي هي اقليميه، تقدر ديرها في واحد الطريق اللي هي والثمن كيختلف، المدة الزمنية كتختلف، كيفاش غادي نديرو نجيريو l'événement، واحد l'événement تاعنا، d'accord، l'événement de A à Z. Donc في هذا ال module هذا غادي نهضروا عليه من de A à Z، يعني من السلام عليكم حتى الله يعاونكم. Donc في هذا ال module هذا في des choses، on va voir ال cahier de charge، on va voir ال cahier de charge، كيفاش كنديرو كنصوبو ال cahier de charge، c'est quoi ال cahier de charge. Et ça c'est sûr et certain، c'est sûr et certain بان واحد ولا ماشي نقولوا واحد، مجموعة تاع des pratiques اللي غنديروها في هذا ال module هذا غادي bien sûr ان شاء الله باذن الله غادي تلقاوها في الامتحان اللي هو بطبيعة الحال fin de formation. وما نهضروش على بطبيعة الحال اللي هو l'EFM، غادي تلقاو ضروري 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 غتلقاو module pratique اللي غتلقاو ان شاء الله في l'EFM régional. بالنسبة ل certaines pratiques، دابا je vous parle en même temps، j'essaie de voir sur YouTube، d'accord، يعني مجموعة تاع des pratiques اللي كنت درت العام اللي فات مع الاخوان الاخوات نتاعكم اللي كانوا deuxième année. Donc des séances que j'ai enregistrées تاع ال pratique، comment on va faire، يعني باش انكم نتوما بلا ما غادي تضيعوا الوقت، comment dire، يعني تقدروا دابا تدخلوا عند هذوك les vidéos، d'accord، وتشوفوهم directement وتعرفوا il s'agit de quoi. Bon، ça va être une idée، ça va être une idée de plus، يعني تكون يعني غتساعدكم de plus، d'accord. Et surtout surtout surtout، donc راه j'essaie de chercher دابا en même temps je parle avec vous. عندكم فينا بلاصه، عندكم في بلاصة نتاع ال révision، في البلاصة نتاع ال révision كاين عندكم مجموعة ديال سميتو ديال des titres اللي مكتوبين تما، كاين في je pense في révision. Comme j'ai dit، راه toujours كنهضر معاكم en même temps راه je cherche. Donc في révision، non، ماشي في révision. OK، les vidéos. Donc, je cherche pour ne pas perdre du temps. من بعد إن شاء الله غادي نبارطاجي معكم les liens. D'accord. Oui، voilà، j'ai trouvé. J'ai trouvé. يعني les vidéos اللي مكتوبة فيهم révision. كاين عندكم قدامي دابا كنشوف عندي révision de tableau de bord، révision de tableau de relevé d'intérêt، révision ديال coefficient de viabilité، donc révision ديال cahier de charge. Donc عندك مجموعة نتاع اي فيديو لقيتي فيه révision، donc c'est quoi ça؟ هذوك راه عبارة عن des TP، des pratiques، d'accord، comment on va faire واحد document ولا comment on va faire واحد pratique X pratique، d'accord. Donc الحوايج اللي ما استطعناش اننا نديروهم العام اللي فات احنا غنديروهم معكم bien sûr دابا باش انكم غادي خدموا عليهم، غادي نديروهم de A à Z، comment faire واحد le pratique bien sûr. Bon، pour ne pas perdre du temps، ندخلوا directement لعند le sujet نتاعنا بطبيعة الحال. Mademoiselle، monsieur، comme j'ai dit، le module سميتو l'organisation de la production. قلت لكم شنو هما الحوايج اللي qu'on va voir في هذا ال module هذا باذن الله. Alors donc اول حاجة اللي غادي نشوفوا، اول chapitre اللي غنشوفوا في هذا ال module هذا، donc bien sûr c'est sélectionner les fournisseurs. Les fournisseurs احنا كنا هضرنا عليهم في ال module اللي سالينا، d'accord، action commerciale. هضرنا على شنو معنى تاع ال fournisseur، هضرنا شكون هو شنو معنى تاع ال distributeur، هضرنا على شكون معنى تاع l'intermédiaire وشرحنا لكم. Vous étiez en présentiel، ماشي حتى à distance، vous étiez en présentiel، وعطينا les définitions، bon، عطينا l'explication تاعهم، comment ça marche. Maintenant غادي نعرفوا كيفاش on va، يعني هذا ال module هذا c'est la suite ديال ال module اللي سالينا، كيدخل تقريبا في نفس ال catégorie. كاين des parties اللي غيتعاودوا لينا في هذا ال module، حنا شفناهم في ال module اللي داز، d'accord. Et comme j'ai dit، راه غنخليهم في ال module ولكن غندوزو عليهم مرور الكرام بلا ما نحيدو، نخليهم باش نتبعوا واحد l'enchaînement نتاعنا. Caractériser les fournisseurs de l'agence de voyage. Les agences de voyage، mademoiselle، monsieur، كيقسموا لينا ثلاثة ديال الانواع تاع des agences de voyage، d'accord، ثلاثة ديال الانواع. Donc اشكون هما هاد ثلاثة ديال الانواع؟ Donc دابا غادي نكتبهم لكم هنا يعني directement. OK، donc. Agence de voyage. Agence de voyage outgoing أو agence de voyage اللي هي incoming أو لا agence de voyage outgoing et incoming. Outgoing et incoming. D'accord. أو لا كنسميوهم عندنا agence de voyage اللي هي donc slash output. Alors او الاخرى ال incoming كتسمى عندنا ال input. OK. او لا بالفرنسي agence de voyage émettrice. خصنا نحيدو M نديرو double T. Agence de voyage émettrice. كوريجيو. Voilà. Donc هنايا input اللي هي réceptive. Agence de voyage اللي هي réceptive. Donc mademoiselle monsieur هادو هما الانواع ديال les agences de voyage اللي كاينين عندنا. D'accord. كاين عندنا ثلاثه الانواع ديال les agences de voyage. Agence de voyage outgoing او output او لا émettrice. Donc هادو sont des mots techniques اللي كنستعملوهم d'accord باش نحددوا surtout ب l'anglais. كاين عندنا agence de voyage incoming input او لا réceptive، وكاين عندنا agence de voyage outgoing et incoming. هادشي راه حنا شرحناه في العام الاول وشرحناه في هذا ال module هذا وهضرنا عليه plusieurs fois، mais maintenant وصل ال moment بان غادي نحددوا يعني نعطيهم la définition اللي هي exacte. Outgoing او l'agence de voyage émettrice هي c'est une agence de voyage اللي كتصيفط les clients على برا. على برا اش؟ مثلا عندنا une agence de voyage ici dans la ville de الداخله، كيجيو هذيك اليوم تيقول لك انا بغيت نمشي لمراكش كتصيفطوا لمراكش، انا بغيت نمشي لكازا كنصيفطوا لكازا، بغيت نمشي لمونتريال كندا كنصيفط لكندا، بغيت نمشي للبرازيليا في البرازيل كنصيفطك للبرازيل. Donc هي كتصيفط الناس ما كتستقبلش. D'accord. ما كتستقبلش الناس عندها في الداخله مثلا. Pourquoi؟ نفرض مثلا نخليو الداخله نشوفوا بوجدور. D'accord. بوجدور هي une ville اللي هي c'est pas une ville touristique، ما كاين ما شاء الله عندنا des monuments pardon عندنا des paysages naturels des paysages touristiques، mais ما مستغلاش على اساس انها كمدينه سياحيه مقارنه مع المدينه نتاع الداخله. مثلا agence de voyage كاينه في la ville de بوجدور، الناس المحليين الناس ديال la ville de بوجدور كيمشيو عند l'agence، انا بغيت نمشي للدوله الفلانيه بغيت نمشي للمدينه الفلانيه، il va réserver l'hôtel il va réserver l'avion، كتكلف بك انت كتسافر انت لذاك الدوله. D'accord. كتسمى هذه une agence de voyage اللي هي émettrice. Émettrice يعني ما كتستقبلش الناس عندها، ما كيجيوش les touristes وكتسكنوا في dans des hôtels. عطينا الحالات ديال بوجدور ك exemple اللي ما فيهاش beaucoup ديال des ماشي ما فيهاش فيها des hôtels، mais des hôtels اللي هما qui sont pas classés، ولا c'est une ville qui est pas connue par des potentiels touristiques، ما معروفاش بالقطاع السياحه في مدينه بوجدور. D'accord. Donc حنا عطينا المثال تما كاين كذاك l'agence في بوجدور، يعني كيجيو الناس كتصيفطهم هي soit وسط البلاد ولا برا البلاد، كتسمى une agence de voyage qui est émettrice. Par contre une agence de voyage اللي هي incoming او لا input او لا réceptive، ضد نتاع émettrice. D'accord. مثلا عندنا في الداخله une agence de voyage في الداخله معروفه بانها كت organiser des voyages ما شاء الله، هي كيجيو عند الناس هنايا وكيتساريو مديهم ل des hôtels، il va faire des circuits، il va vendre des produits touristiques اللي كاين في la ville de الداخله، mais il a pas des contrats مع des autres hôtels اللي كاينين soit au niveau ديال البلاد en général او اللي كاينين برا البلاد. Donc هي كتستقبل غير les touristes، كتستقبلهم كتبيع لهم داكشي au niveau local، mais au niveau national au niveau international et c'est pas ما عندهاش les moyens، ما عندهاش les moyens. D'accord. من بعد كاين عندنا اش؟ كاين عندنا une agence de voyage اللي هي comment elle est émettrice، elle est émettrice et en même temps et اش et réceptive. Émettrice réceptive يعني اش كدير؟ كدير الخدمه نتاع émettrice وكدير الخدمه نتاع réceptive. يعني ça veut dire quoi؟ عندها des contrats soit au niveau national ولا international مع des hôtels مع des compagnies aériennes، et bien sûr عندها des contrats au niveau local محليا مع des hôtels اللي مع des entreprises ديال ال tourisme au sens général هنا في المدينه تاع الداخله كمثال. Donc هذه هي la différence entre les types ديال l'agence de voyage. Comme j'ai dit outgoing output et émettrice ها الاولى يعني كتصدر، عندك incoming input ولا réceptive كتستقبل، و outgoing incoming او لا émettrice réceptive، يعني كتستقبل، كتصدر وكتستقبل وكتصيفط، كدير الاستيراد وكدير التصدير، d'accord؟ ماشي نتاع البضاعه، non، نتاع الناس. outgoing يعني كتصيفط الناس على برا المدينه، على برا، ماشي ضروري انه je vais aller autre pays، non، على برا المدينه. et incoming كتستقبل الناس وسط المدينه، d'accord؟ donc هادو هما les différents types ديال les agences de voyage، OK؟ donc هاد les différents types هي par activité نتاعهم. donc l'activité نتاعهم، المجال ديال l'activité، واش au niveau local، national et international بطبيعه الحال. donc j'espère بان l'information est claire، j'espère بان l'information est claire، واضحه وما كاينش فيها اشكال بطبيعه الحال. alors mademoiselle، monsieur، on va entrer directement لعند le module نتاعنا، les prestations، les prestataires outgoing، les prestataires en outgoing. Donc outgoing، voilà، donc agence de voyage output أولا émettrice، d'accord؟ يعني كتصدر، OK؟ alors le fournisseur، قبل ما غادي نشوفوا شنو هما هاد les outgoing، d'accord؟ les fournisseurs، donc شكون هما les fournisseurs؟ نشوفوا ال fournisseur دابا. Donc le fournisseur est la plupart du temps est une entreprise qui fournit à une autre entreprise des matières premières، des biens de production ou de consommation ou bien encore un service à une autre entreprise cliente. نفس la définition اللي عطيت la dernière fois. Le fournisseur est la plupart du temps، غالب الاوقات، شكون هو؟ هو واحد l'entreprise qui fournit، كتعطينا شنو؟ كتعطينا la matière première، الماده الاوليه، او لا un bien de production، او لا واحد الماده ولا واحد الخدمه ولا واحد المنتوج باش اننا on va faire la production تاعو، نعاودو نديرو الانتاج نتاعو، او لا on va le consommer، OK؟ donc انت باش تصنع واحد الحاجه خاصك un fournisseur يجيب لك السلعه، OK؟ كتصنع انت السلعه عاد كتعطيها لواحد اخر، داك الاخر كيتسمى le distributeur. اللي كيخدم عندك السلعه كيعطيها واحد اخر كيتسمى هذاك، انت بالنسبه لك c'est le distributeur نتاع ال marchandise نتاعك، نتاع ال produit نتاعك، نتاع ال service نتاعك، كي distribuer les services ولا les produits نتاعك. ولكن بالنسبه للاخر اللي غيشري من عنده اش كيتسمى؟ كيتسمى هذا، كيتسمى اللي عنده c'est un fournisseur. رسمتها لكم وسط ال classe، رسمتها لكم وسط الطابلو وشرحناها bien sûr. donc le fournisseur، plupart du temps celui qui fournit، كيعطينا la matière première او لا des biens ديال production لا ديال la consommation او لا un service عند une autre entreprise. Ce sont des inputs qui ont deux fonctions. Les fournisseurs عندهم deux fonctions. La fonction الاولى، soit il entre dans le processus de production de l'entreprise cliente، soit il entre dans le processus de la commercialisation. Alors, il a جاب لينا la matière première، la matière première كندخلوه هنايا، il entre dans le processus la matière première، باش تبقاو عاقلين عليها، d'accord؟ donc هنا une fois كيجيب لنا la matière première، الماده الاوليه، كيولي كيدخل لنا في الانتاج، في المرحله ديال الانتاج. donc on va produire، qu'est-ce qu'on va produire؟ ما يمكنش اننا ننتجوا واحد الحاجه كشيء من لا شيء، quelque chose de rien du tout. donc خاصنا la première matière. donc داك ال fournisseur كيجيب لينا la première matière، mais كيدخل في ال domaine، في ال catégorie نتاعش؟ كيدخل في ال catégorie نتاع la production. la première matière كنحولها، كنخرج، كنصنع، كندير الانتاجيه، la production، باش نعطي واحد le produit، انتاج، منتوج، d'accord؟ donc هذا ال fournisseur الاول. soit il entre dans le processus de commercialisation، ديال تاع ال commercialisation، on va vendre، ديال la vente، d'accord؟ donc اما كنشري من عنده انا واحد الماده الاوليه وكندير لها الانتاج نتاعو وكنعاود نبيعها، او لا كيجيب لي واحد المنتوج كامل واقف موجود، اش كندير؟ كنشدو كنعاود ن commercialiser، je vais le revendre. donc اشنو كيجيب لينا؟ واش produit ولا service؟ c'est pas un problème. تقول لي استاذ، ايوا راه عندنا هنايا راه قلتي la matière première، يعني الماده الاوليه، ولا production، الانتاج، كيفاش غنديرو on va faire entrer le service في le produit؟ سهله سهله. شتي الهرم، بحال كتجي الطياره نتاعها وكتجيب لينا بلاصه، جبت لنا الماده الاوليه. شكون اللي حسن؟ واش الدخله ولا بوجدور؟ الدخله عندنا. Des avions. عندنا aéroport, عندنا billet d'avion, عندنا الناس خدامين, عندنا des gens qui peuvent voyager avec l'avion. Par contre, Boujdour, il n'y a pas d'aéroport, il n'y a pas d'avion, il n'y a pas des billets. Les gens, ils ne peuvent pas voyager l'avion. D'accord? Alors, le fait la RAM جات لعندنا الداخله جابت لنا la première matière. شنو هي؟ هي طياره. OK, donc واش انا غنصنع طياره؟ Non. واش انا غنصنع siège؟ غنصنع بلاصه؟ Non. اش كندير انايا؟ La RAM كتبيع، كنشري من عندها، كنعاود نبيع. Je fais quoi? Je fais la commercialisation نتاعها بطبيعه الحال. OK, alors كيفاش كندير انا la production؟ La production هو بحال كيجي عندي client تيقول لي انا je veux un forfait. Tu veux un forfait, donc alors شنو خاصني ندير؟ داك le forfait هو ك service، خاصني الماده الاوليه نتاعو، خاصني la matière première باش نصنع انا forfait. شنو خاصني؟ خاصني billet نتاع الطياره، خاصني l'hébergement، خاصني la restauration، خاصني le transport، خاصني le guide، خاصني. Donc اش كندير انايا؟ هاد ال transport, le guide, ال billet d'avion بالنسبه ليا c'est la matière première، الماده الاوليه، ولكن ils sont différents, ils sont séparés، مفرقين. اش كندير انا؟ كنجمعهم و je vais faire un produit touristique اللي سميتو le forfait. Donc شنو درت انايا؟ كانت الماده الاوليه مفرقه، جمعتها، درت la production ديال ديال un forfait touristique, d'accord? Donc كاين عندي الامكانيه اننا on va faire la production بطبيعه الحال. السلام عليكم. Je suis vraiment désolé. J'ai reçu واحد l'appel, j'étais obligé de répondre. On va continuer, mademoiselle, monsieur. Donc, قلنا هضرنا على ال fournisseur. شكون هو ال fournisseur? Alors, dans le secteur des agences de voyage, de l'outgoing, de l'export, de output ولا émettrice, les fournisseurs sont donc en général des entreprises des services qui commercialisent des prestations de services des tours opérateurs ولا des agences de voyage. OK, donc انت بحال غادي تهز ناس، السلام عليكم، الدخله، انا بغيت نمشي للدوله الفلانيه، اييه راه راه كاين عندنا واحد le forfait. داك le forfait انت اللي عندك واش هو نتاعك؟ C'est toi qui as fait le forfait, c'est toi qui as cherché les prestataires وجمعتيهم ودرتي لنا واحد le forfait، مثلا في الانجليز ولا في المانيا ولا في بريطانيا ولا في الصين ولا اي دوله؟ Bien sûr que non, c'est pas toi qui as fait. Donc شنو كيوقع؟ Donc انا مثلا نقول باش نمشيو لدوله اخرى نشوفوا، عندنا انا مثلا agence de voyage réceptive كاين في الداخله، agence de voyage réceptive، غادي نجي، je vais voir avec la RAM, je vais voir avec des hôtels ici, je vais voir avec un transporteur ici, je vais voir les services et les prestations et les circuits اللي كاين عندنا في la ville de الداخله، je vais faire un forfait. داك le forfait اش غادي ندير؟ غادي نحاول نبيعو لعند واحد tour opérateur ولا عند واحد l'agence de voyage كاينه في واحد الدوله واحده اخرى اللي ممكن ان les touristes, ils peuvent venir chez moi من داك الدوله، d'accord? Donc, كنصايب داك ال service, d'accord? Une fois كنصايب داك le service, اش كندير؟ Je vais le vendre, comme j'ai dit, عند tour opérateur ولا عند agence de voyage. Donc كيفاش je vais le vendre? ما غاديش نتخلص من عندها، non. Donc انايا c'est comme si je promets، كنوعد داك l'agence de voyage ولا tour opérateur، الا جابوا لي les clients نتاعهم راه voilà شنو غندير انايا معاهم، d'accord? هادشي اللي غدير معاهم؟ Bien sûr، هادشي اللي غندير معاهم. تبارك الله، زيد، quoi d'autre? Alors bon, voilà الثمن اللي كنطلب، le prix باش انا غنبيع لكم هو مثلا 5000 درهم، نتوما زيدوا la marge نتاعكم. Une fois غادي يجيو ديك اليوم من عندكم نتوما، انا غناخذ 5000 درهم نتاعي وانتم دبروا راسكم مع les clients تاعكم، شوفوا ال commission تاعكم comment ça va être. هذا الحل الاول. الحل الثاني، انا غنبيع لكم 7000 درهم، اييه، وعندكم واحد 10% تاع la marge bénéficiaire على اي client جبتوه ليا. Donc هنايا عندي les moyens كيفاش غادي ندير، تفهمنا؟ Mais انا je vais faire, alors les forfaits كيداروا au niveau نتاع من؟ Au niveau نتاع ال réceptif, soit tour opérateur ولا agence de voyage، كتبيعوا لعند des autres entreprises اللي هما اش؟ اللي هما des tour opérateurs ولا des agences, autres agences de voyage اللي كياخذوا من عندي انا. انا كن fournir ليهم les services وهما كيبيعوهم وكياخذوا من عندك، كياخذوا ال commission نتاعهم. هذه هي اللي كنقصدوا بها. Donc les fournisseurs sont des entreprises de services qui commercialisent les prestations de services، كيبيعوا des services نتاع des autres agences de voyage ولا des autres tour opérateurs, soit au niveau national ولا au niveau international. Ces prestations peuvent être sèches, c'est-à-dire uniques, ou bien déjà conçues en produits touristiques. Ok, هاد les prestations ولا هاد les services، هي des prestations de services اللي شفنا عندنا هنايا. هاد les prestations اللي غادي تبيع نتايا، ils peuvent être sèches او لا déjà conçues. شنو هي prestation sèche؟ كنقول prestation sèche او لا un service sec، شنو هو مثلا؟ شنو هو؟ Donc ها هما دو عندنا هنايا، OK? Donc شنو عندنا؟ عندنا transport sec، عندنا hébergement sec. Transport sec او hébergement sec، بمعنى هذه هادو هما les services اللي ممكن حنا نبيعوهم sec. Ça veut dire كتجي، السلام عليكم، je veux billet d'avion. ما بغيتي hôtel, restaurant, location de voiture، بغيت، لا، انا بغيت billet d'avion، السلام عليكم، c'est terminé. انا je vais te vendre واحد ال prestation اللي هي sèche ولا un service sec بوحدو، transport, billet d'avion. السلام عليكم، وعليكم السلام، انا je veux un hôtel. Oui, un hôtel, billet d'avion, transport, transfert, non، انا je veux un hôtel tout simplement. ما بغيتش ناخذ انايا un forfait، انا je veux un hôtel. Donc alors l'hôtel, c'est un service sec او la prestation اللي هي sèche. Sèche اللي هي مؤنث، d'accord? Sec اللي هو مذكر. Alors donc عندنا ces prestations peuvent être sèches. أو des services qui peuvent être secs, c'est-à-dire uniques, transport, l'hébergement, بوحدو. Ok? Ou bien déjà conçus en produits touristiques. أولا ils sont conçus. Conçus, j'aime la conception, concevoir, كنصيبو. شنو كنصيبو؟ حنا قلتها tout à l'heure. كاين عندنا transport sec, l'hébergement sec, la restauration sec, le transfert sec. اش كندير انايا؟ كنجمعوهم في la conception تاعهم، كنجمع هذا ونتفاهم مع هذا وندير contrat مع هذا ونفعل هذا وندير هذا باش كنخرج انايا اش كنخرج un produit touristique اللي هو غالبا تيكون sous forme كما قالت mademoiselle ماجدة البارح، كيكون sous forme تاع un package pack او لا تيكون sous forme تاع un forfait. اصلا le package اللي هو عباره عن un package اللي هو c'est un forfait بطبيعه الحال. D'accord, mademoiselle, monsieur. Alors عندنا اما كنبيعو, comme j'ai dit, des produits ولا des services secs او لا des produits ولا des services qui sont déjà conçus. Déjà conçus هي, comme j'ai dit, هي déjà مصوب، حنا صوبناه بطبيعه الحال. Ok. Qui sont déjà conçus des produits touristiques. Ces inputs, les inputs كنقصدوا بهم هنا les fournisseurs نتاعنا او اللي كنقصدوا بهم les réceptifs, d'accord, et sont ensuite intégrés. Donc, dans le processus de la commercialisation pour être vendu en prestations sèches ou prêt à partir, ou dans le processus de la fabrication d'un produit touristique. Donc, هاد les fournisseurs نتاعنا حنايا, d'accord, ولا هاد les agences de voyage اللي هي réceptives كتدخل في جوج ديال les processus. Il est intégré dans deux processus. Le processus هو système, d'accord, جوج ديال les systèmes. ال système الاول هو ال système de commercialisation ولا processus de commercialisation. اش كدير؟ غير كتبيع. Agence de voyage, d'accord, عندها des hôtels, des contrats في des hôtels، كتبيع الواحد Je suis désolé الشباب، كنت قطعت ال connexion واحد شويه. Ok. Alors, je répète. Donc, soit l'agence de voyage اللي هي réceptive, soit انها كتدخل في commercialisation، في processus commercialisation، كتبيع les prestations، اما des prestations sèches او لا كتبيع des prestations اللي prêt à partir. Et prêt à partir, mademoiselle, monsieur, اشنو كنقصدوا بها؟ Comme j'ai dit, prêt à partir كنقصدوا بها c'est le forfait. وشنو هو le forfait؟ Le forfait, comme j'ai dit tout à l'heure, هو un seul service. انت كتشري le forfait, mais dans le forfait كاين عندنا le vol، كاين عندنا l'hébergement، كاين عندنا la restauration، كاين عندنا le transfert. يعني un ensemble des services dans un seul service. تفهمنا؟ Donc ça, c'est le forfait. Alors, اما هاد ال fournisseur كيدخلوا لنا في المرحله نتاع la commercialisation، يعني كيشريو ويعاودوا يبيعوا، كيشريو ويعاودوا يبيعوا ديال الاخرون، ok، او لا il entre dans le processus de la fabrication d'un produit touristique. Donc هما اللي كيصيبوا لينا، اش كيصيبوا لينا؟ Ils vont concevoir des produits touristiques. اما وحدين كيصيبوا وهما كيعاودوا يبيعوا، او لا هما كيصيبوا ويبيعوا وحدين اخرين باش انهم غيبيعوا لهم. فهمنا؟ بمعنى une agence de voyage réceptive ici الداخله غتصيب لنا un produit touristique، غتبيعوا لواحد l'agence de voyage كاينه à Paris فرنسا، وهي غتبيعوا لعند les touristes، les touristes غادي يجيو عندي انايا. او لا une agence de voyage كاينه à Paris غتصيب un produit touristique وغتبيعوا ليا انا كاينه في الداخله، وغنبيعوا انا les clients، les clients اللي غنبيع لهم انا غيمشيو لعند باريس باش غيكونسوميو داك ال produit touristique. Donc اما وحدين كيصيبوا حنا on va vendre, on va commercialiser ال produit نتاعهم, d'accord، او لا حنا on va vendre، حنا on va produire، حنا on va concevoir، حنا نصايبوا on va vendre لعند واحد l'agence اللي هي غتبيع وغيجيو les clients, ils vont consommer chez nous. Donc في كلتا الحالات donc voilà، هذا هو le travail ولا هذا هو le système ديال le travail نتاع واحد ال réceptif، كيصوب وكيبيع اولا كيستقبل داكشي اللي باع للاخرين، كيستقبل ال client نتاعهم. Les prestations en outgoing sont. Ainsi fournis par des prestataires de services qui couvrent tous les champs du produit touristique et les types de produits à l'export. Donc, هاد les prestations اللي كنبيعو حنا في l'outgoing كيبداو عندنا من جميع les prestations de services. شنو هما؟ عندنا le transport، outgoing كنبيعو لك le transport او كنبيعو لك les transports secs بوحدو، l'hébergement sec بوحدو، séjour، des circuits، des combinés ou la croisière. Transport sec, واضح mademoiselle monsieur. Hébergement sec, واضح mademoiselle monsieur. Circuit, c'est clair. Le séjour, c'est clair. Quand tu veux venir pour acheter un séjour فواحد la ville. Séjour فواحد la ville. هو séjour. Circuit, هو séjour dans plusieurs villes. Le croisière, c'est clair. Ce sont des produits touristiques اللي كيتبازاو على des bateaux hôtels, des hôtels اللي كنسميوهم des bateaux hôtels او لا des hôtels flottants qui flottent sur l'eau، يعني كيمشيو فوق الماء، d'accord. Combiné شنو كتجمع لنا mademoiselle monsieur؟ Combiné كتجمع لينا bien sûr كتجمع لينا circuit زائد quoi d'autre؟ زائد le séjour et séjour. كنقصدو بها اش؟ كنقصدو بها c'est le combiné. Donc circuit مع le séjour كنقصدو به c'est le combiné بطبيعة الحال. هذا donc combiné c'est circuit et séjour. Donc غادي تكون عندنا فرصه اننا باذن الله اننا غادي نحاولوا نديروا la pratique نتاعو حتى le combiné، comment on va calculer le combiné، وغادي نشرحوه بطبيعه الحال. Je répète, les prestations ديال outgoing. انت بحال كتبيع واحد ال service ديال outgoing، soit انك tu vas vendre le transport sec او لا tu vas vendre عندك l'hébergement sec, tu vas vendre le séjour, tu vas vendre le circuit, le combiné او لا la croisière. يعني حاله من الحالات اللي عندنا هنايا في هاد تقريبا خمسه ديال les services كتبيع ولا سته ديال les services انت كتبيع وحده فيهم، وتقدر تبيعهم كلهم ماشي لواحد le client، كل client تبيع لي واحد le service من هنا، mais هادو هما les services qu'on peut vendre بطبيعه الحال. Les prestations d'une agence de voyage en outgoing. Les prestataires d'une agence de voyage en outgoing. Donc l'agence de voyage في l'outgoing مع من كتعامل؟ الا كنبيع لك transport، d'accord، donc automatiquement عندي compagnie aérienne، عندي transport ferroviaire، عندي le ferry، يعني ferry كنقصدو بها les trains، d'accord، عندي l'autocariste transfert، عندي loueur de voitures. هادي transport sec كنبيع لك وحده في هادو، ولا نقدر نبيع لك جوج ولا نبيع لك ثلاثه، ما كاينش مشكل. OK، بالنسبه l'hébergement واش كنبيع لك انايا؟ كنبيع لك l'hôtellerie et restauration، يعني كنبيع لك l'hôtel مع la restauration en même temps، soit ب différentes formules d'hébergement، soit ال BO، ال BB، PC، DP، يعني demi-pension. داكشي كنبيع لك. الا بعت لك BO كنبيع لك غير l'hôtellerie يعني l'hébergement، بعت لك pension complète يعني l'hébergement avec la restauration. شكون هما هادو؟ هادو هما les entreprises اللي كيعطيونا اش؟ اللي كيعطيونا transport bien sûr زائد l'hébergement. واش غير كنتعامل غير مع la compagnie aérienne؟ Non, je vais راه انا نقصت direct، جيت هنا transport وشرحتهم لكم هنايا. Mais les prestataires d'une agence de voyage en outgoing, on va travailler avec des tours opérateurs. On va travailler avec des tours opérateurs et des voyagistes. Donc, on connaît comme un tour opérateur voyagiste. On va travailler مع les réceptifs. Les réceptifs اللي كاين في الجهة المقابلة. D'accord؟ في الجهة المقابلة نتاعنا. أنا outgoing غنصيفط les touristes ولا غنصيفط les clients تاعي لواحد الدوله واحده اخرى اللي انا ما عنديش معها علاقه. العلاقه اللي بيني وبينها شنو هي؟ هي واحد l'agence de voyage مستقبله réceptive كاينه في ذاك الدوله كتستقبل les touristes، les clients تاوعي انايا، d'accord. عندنا les entreprises تاع transport, on a expliqué. عندنا les fournisseurs de prestations complémentaires, les autres entreprises اللي كيتكلفوا ب les visites، اللي كيديروا لنا des circuits, des excursions مع le guide، مع des entreprises ديال les animateurs. Donc حتى هادو كتعامل معاهم، كي كيتعامل معاهم l'agence de voyage اللي هي qui fait l'outgoing. زائد quoi d'autre؟ زائد oui. واش les tour opérateurs كدير l'outgoing كدير l'incoming، ياك؟ Oui. حيت هنايا مكتوبه غير l'outgoing صافي. Non, ما فهمتيش شنو مكتوب هنايا. هنا mademoiselle. كنقصدوا بال tour-opérateur ولا بهاد les entreprises كلهم. قرا ال titre: les prestataires d'une agence de voyage en outgoing. Les prestataires ديال l'agence de voyage en outgoing. Donc انت agence de voyage outgoing في الداخله غتشري واحد ال prestataire، تشري واحد ال prestation ولا des prestations من عند tour opérateur كاين في دوله واحده اخرى وغنبيع انا لل client تاعي. OK، او لا غادي نشري انايا des prestations ديال واحد ال réceptif كاين في دوله واحده اخرى. عطينا المثال دابا، قلنا باغي وقلنا الداخله، d'accord. Donc انت باش غتصيفط الناس لواحد الدوله ولا لواحد المدينه، donc خاص يكونوا عندك déjà اشخاص كتعامل معاهم. شكون هما هاد الاشخاص ولا les entreprises؟ هما les prestataires، منهم tour opérateur، voyagistes، réceptif، transport touristique و transport en général، les fournisseurs، الناس اللي كيديروا les excursions، ال guides، les animateurs، عندك l'événement et tourisme d'affaires، les centres de congrès et de conférences، مراكز ديال المحاضرات ولا ديال المناظرات او لا مركز ديال المؤتمرات او لا les palais de congrès، d'accord. هادو كامل كيدخلوا في les événements. Les organisateurs des événements ديمين اللي كينظموا لينا les événements، agence de communication événementielle، عندك assurance، assistance. هادو كلهم او لا واحد منهم او لا مجموعه منهم انهم خاصهم يتجمعوا باش نبيع لك انا un forfait. Imagine معايا مادموزيل، شنو غندير انا؟ انا بغيت ننظم واحد l'événement، هذه باش نشوفوها بزاف، d'accord. انا غندير واحد l'événement، OK. Donc انا ك agence de voyage outgoing خاصني مثلا عندنا واحد je sais pas quoi، واحد l'agence de voyage كاين اسيدي في الانجليز، il veut organiser واحد ال rallye ici الداخله في الصحراء. مرحبا مرحبا وسهلا. هاد l'agence de voyage اللي كاينه في الانجليز ما كتعرفش الداخله، عندها l'idée وشافت التصاور وعندها افكار وشافت des vidéos وبغات تطبق داكشي في ارض الواقع، d'accord. Donc اشنو غادي دير هاد l'agence de voyage اللي كاينه bien sûr في الانجليز وبغات تجي عندنا هنايا للداخله؟ اول حاجه il va contacter des agences de voyage ولا une agence de voyage اللي كاينه في الداخل هنايا. تقول لهم عافاكم عطوني des informations، اشكون هما les hôtels que vous avez، شنو هما les hôtels اللي كاين عندكم تما كاين، est-ce que vous pouvez faire des visites ولا des excursions؟ اييه. زيد شنو اخر؟ Est-ce que vous avez des autocars؟ Est-ce que vous avez des loueurs de voitures؟ Est-ce que vous avez compagnie aérienne؟ Est-ce que vous انت l'agence de voyage اللي هي réceptive كتعطيها la liste ديال الاشخاص. اولا اش كدير هي هاد l'agence réceptive؟ كتقول لهم انا ممكن نهنيكم من داك الشيء كله. كيفاش؟ انا عندي des autocars، عندي des voitures de location de voitures، عندي des hôtels، عندي معاهم contrat، عندي يعني. Donc اش كتولي انت؟ كتولي انت في الانجليز عندك l'idée وعندك le programme، mais c'est qui va pratiquer داك le programme؟ C'est qui va faire la mise en place تاع داك le programme؟ C'est qui va fournir fournisseur؟ C'est qui va fournir les prestations؟ Donc كيعرفوك انت الانجليز، كيعرفوك انت agence de voyage امينه Travel، انت هي المكلفه، انت هي ال représentatrice، الممثله نتاع داك l'agence de voyage اللي كاينه في الانجليز ici في الداخله، pour que tu vas vendre la prestation ديال rallye. Donc خاصك تشوفي مع ال transport touristique، خاصك تشوفي مع les hôtels، خاصك تشوفي مع الناس les organisateurs des événements، خاصك تشوفي مع l'assurance، مع l'assistance، خاصك تشوفي مع هادو كامل. وفين خصهم يكونوا؟ خصهم يكونوا ici à la ville de الداخله، parce que انت réceptive كتكلفي ب la ville de الداخله، كنتي réceptive في مراكش كتكلفي ب la ville de مراكش، كنتي réceptive au niveau national كتكلفي، يعني خص يكون عندك des contrats au niveau اللي هو national بطبيعه الحال. Donc alors mademoiselle، هادو يعني des tour opérateurs ولا هاد les prestataires كاملين هما معاهم كيتعاملوا des agences de voyage اللي هما émettrices. انا بالداخل غنصيفط الناس لبيكين، غادي نتعامل مع واحد tour opérateur او لا غنتعامل مع autocariste او لا غنتعامل مع هنايا او لا غنتعامل مع واحد ال réceptif اللي هي غتغنيني من عند هادو كاع كامل وغتكلف ليا ب le travail كله بطبيعه الحال. Alors bon، كيما قلنا tour opérateur، ها fournisseur، قلنا l'événement et bien sûr الشركات نتاع l'assurance et ديال l'assistance، comme on a vu في العام اللي فات في ال module نتاع ressources touristiques. Bien sûr هضرنا على l'assurance و l'assistance. Ça veut dire quoi l'assurance et l'assistance؟ شنو هما les services ولا les garanties اللي كيعطيو لينا بطبيعه الحال؟ Et bien sûr انت اي agence de voyage خاص يكون عندها واحد l'assurance نتاعها، داك l'assurance نتاعها bien sûr اللي كيتكلف وكيتكفل ب les clients نتاعها، ال client كيخلص ليها بطبيعه الحال باش كيستافدوا من des garanties ومن la protection، مجموعه تاع les protections. Donc هادشي mademoiselle monsieur كله اللي هضرنا عليه، هضرنا على اش؟ هضرنا على les prestataires ديال l'outgoing. D'accord. Donc l'outgoing, il peut vous vendre des transports, le transport sec, il peut vous vendre l'hébergement sec, أولا séjour, أولا circuit, أولا croisière, أولا combiné. OK, ممكن يبيع لك هاد les services كلهم. OK, زائد شكون الغيب هادشي اللي غيبيع لك، تبيع لك هاد l'agence en outgoing، واش هي عندها شي حاجه؟ Non, ما عندها والو. اش كدير هي؟ Il va revendre ولا il va commercialiser les produits ولا les prestations تاع من؟ تاع des tour opérateurs، نتاع des transports، نتاع ال fournisseur prestations نتاع فين كاينين؟ كاينين في واحد الدوله واحده اخرى ولا une autre ville بطبيعه الحال. C'est ال outgoing. رانا maintenant les prestataires en incoming, les prestataires نتاع ال incoming. D'accord. Donc outgoing قلنا ان حنا كنصدروا الناس على برا، ماشي bon كنديو الناس على برا. OK, برا المدينه نتاعنا، في autre مدينه في البلاد او لا في autre pays، كتسمى ال outgoing. Maintenant حنايا ال incoming، ال incoming او لا ال input او لا ال réceptif، يعني حنا كنستقبلوا الناس. OK, يعني une agence de voyage كتبيع للناس في دوله، ودوك الناس كيجيو عندي انا كنستقبلهم. C'est qui هاد ال incoming؟ L'intermédiaire de voyage qui travaille en incoming, c'est-à-dire sur le plan réceptif, se situe à un niveau spécifique du système de distribution des produits touristiques. Donc, l'intermédiaire ou l'agence de voyage qui travaille في l'incoming, d'accord, أولا في le réceptif, se situe تتموقع ولا تتمركز à un niveau spécifique، يعني هي كتخدم في واحد ال niveau نتاع ديال ال système de distribution، يعني كتكون من الناس اللي ils vont distribuer، كيكونوا des distributeurs. OK, يعني كي عندنا في ال distributeur كاين quelqu'un qui fait la production كينتج، و l'autre il va distribuer داكشي اللي كينتج. Donc ال réceptif كي distribuer, d'accord, داكشي اللي ينتج le outgoing. نرجعوا لباغي، نرجعوا للانجليز والرالي والمسائل. Donc agence de voyage في الانجليز كدير لنا un service، كدير لنا واحد le forfait، كدير لنا واحد ال produit touristique اللي هو رالي، كتعطيه l'agence de voyage اللي كاينه في الداخله، هي qui va recevoir. Réceptif جاي من recevoir، recevoir هو الاستقبال، accueillir. Il va recevoir، كتستقبل دوك les touristes، ودوك les touristes داكشي qui vont acheter chez l'agence de voyage اللي كاينه في الانجليز exemple اللي عطينا maintenant، هما شراو من تما ولكن consommaو هنايا. ولكن واش هما كيلقاو داك l'agence de voyage اللي شراو عندها من الانجليز؟ Bien sûr non. اش كيلقاو؟ كيلقاو des autres agences de voyage اللي هما كيتسمى agences de voyage اللي هما réceptives بطبيعه الحال. Alors هاد ال réceptif, donc هما ce sont des distributeurs. Lorsqu'ils assument un service réceptif, revendent des prestations qu'ils négocient auprès des fournisseurs locaux. Donc بحال كيتحملوا المسؤوليه نتاع les services réceptifs. يعني اش كيخصهم يديروا؟ خاصهم انهم كيبيعوا des prestations اللي qu'ils ont déjà négociées، اللي تفاوضوا déjà مع من؟ مع des fournisseurs locaux، مع des fournisseurs locaux. وشنو هي locaux؟ هي local، جمع نتاع local. شنو هو local؟ هو محلي، هو محلي. بس بدي quoi محلي؟ يعني هذاك نتاع ال outgoing ما كيعرفكش انت à l'hôtel. مثلا بحال غادي يجيوني des touristes، انا ك agence de voyage في الداخله، بحال غيجيوني des touristes اللي عند Océan Vagabond ولا عند الداخله Spirit ولا عند West Point ولا باب البحر ولا اوتيل فلان ولا hôtel X ولا اوتيل علان. Donc ما هما ما كيعرفوش. اش كيعرفوا؟ كيعرفوني انايا. علاش؟ Parce que انا في الداخله j'ai fait contrat مع hôtel Océan Vagabond ودرت واحد le forfait ودرت contrat مع la RAM وسوت forfait نتاعي، بعثوا لواحد l'agence كاينه في الانجليز ولا كاينه في اي دوله واحده اخرى. هذيك l'agence بعثوا لواحد le client، تخلصات، صيفطات لي ال commission نتاعي انايا، ولا خدات ال commission تاع، pardon، خدات ال commission تاعها خلصتني انايا. جا ال client، je l'ai accueilli dans l'aéroport، استقبلته في l'aéroport، ديتو بال transport، يعني درت ليه transfert، ديتو لعند l'hôtel، il a consommé l'hébergement, il a consommé la restauration، ربما il a consommé ال circuit، ربما il a consommé بزاف ديال الحوايج. ان هذوك الناس اللي داو le client كلا عندهم وشرب عندهم ونعس عندهم وتسرى عندهم، انا غنخلصهم. D'accord. Pourquoi؟ Parce que ال client خلص l'agence de voyage في ال outgoing في بلادو، وانا هو خلصني انايا، وانا غنعطي للناس فلوسهم بطبيعه الحال. شكون هما هاد les fournisseurs هادو؟ لمن غنعطي الفلوس؟ À qui, c'est qui que je vais payer, c'est à qui je vais donner de l'argent؟ Je vais donner de l'argent لعند les fournisseurs locaux، لعند l'hôtel. لعند transport لعند ال compagnie aérienne. Il est un élément incontournable de la chaîne de distribution de produits touristiques. هاد ال incoming il est un élément، واحد العنصر اللي هو incontournable. Incontournable. و ça veut dire quoi incontournable؟ شي حاجة اللي هي ضرورية ومهمه، يعني شي حاجة اللي ما يمكنش اننا نستغناو عليها. فين بلاصه؟ في la chaîne de distribution، في السلسلة ديالاش؟ السلسلة ديال التوزيع بطبيعة الحال نتاع des produits touristiques، في السلسلة ديال produits touristiques نتاعنا، ولا في السلسلة نتاع ال tourisme اللي هو au sens général، بمعنى عام. OK، alors donc ها la chaîne، le réceptif ou l'incoming c'est le correspondant local، هو المراسل المحلي. Il a le rôle d'organiser le séjour، عنده الدور نتاعو التنظيم ديال les séjours، d'accord، dans des hôtels et toutes les composants du produit sur place. واي produit ولا اي service شراه le client sur place، يعني في local، un correspondant local، يعني في المدينة bien sûr. Il est le contact client en cas de problème، هو اللي كيتعامل مع ال client en cas de problème. نرجعوا، شريتي عندي agence de voyage في النكليس، ولكن لقيتي في الداخلة واحد l'agence X. Alors داك l'agence اللي كاينه في الانجليز ما كتبقاش انت بينك وبينها علاقه. Pourquoi؟ Parce que هي داك l'agence réceptive كتمثل داك l'agence اللي كاينه في الدولة واحدة اخرى. En cas de problème، le client il a un problème، كي contacter داك l'agence locale، كي contacter داك le réceptif local. عنده des questions، il va contacter داك l'agence réceptive locale. Il va accueillir هاد ال local، هاد ال réceptif. Donc عنده il va عنده le rôle ديال l'organisation، عنده le rôle ديال le contact، عنده le rôle ديال l'accueil ديال les clients، عنده le rôle ديال le transfert ديال les clients من l'aéroport لعند l'hôtel، de l'hôtel à l'aéroport، عنده le rôle ديال logistique، يوفر ال logistique، يعني des 4x4 او des minibus او des autocars او des bus. عنده le rôle pour qu'il va faire sortir ال client، انه غيدير des excursions، des sorties ou des autres activités optionnelles، او لا اي activité شراها ال client. اي activité شراها ال client، الا اما شراها avant ما يجي، او لا des activités حتى sur place عاد شراهم، des activités حتى sur place عاد شراهم. Au total il est vendeur، organisateur، prescripteur de différentes prestations. D'accord؟ Donc هاد le réceptif، نعاود نرجع شنو قلنا، هو il est un élément incontournable في la chaîne de distribution، في la chaîne de tourisme. C'est واحد العنصر اللي هو فعال ضروري ضروري لا غنى عنه. Pourquoi؟ Parce que الدور نتاعو بزاف، راه organisation، عندك le contact، عندك l'accueil، عندك le transfert logistique، l'excursion، circuit، les autres activités، يعني كيدير le tout، كيدير le tout، d'accord؟ Donc اشنو هما les services؟ نعاودوهم، هما عندنا شنو ممكن يدير؟ ممكن يدير le transfert bien sûr، l'aéroport l'hôtel، l'hôtel l'aéroport، ممكن يدير des visites، des excursions، des sorties، il va organiser des soirées ou des spectacles، il va vous louer des autocars ou des minibus، la location نتاعهم، ولا des voitures، il va faire des autocars VIP او لا royal class، يعني شي حاجة كتكون يعني كتدخل في ال transport bien sûr، شي حاجة كبيره، classe VIP luxe. Il va faire l'organisation ديال des circuits، ديال des séjours، il va faire des week-ends، il va faire des excursions، il va organiser des voyages de motivation، il va organiser des congrès، des séminaires، des événementiels، il va faire le service ديال guide، guidage، le guide ou des accompagnateurs. يعني هو اللي كيتكلف ب les clients une fois ils vont venir s'installer في الدولة ولا في المدينة فاش كاين نتايا. Donc ils ont un rôle très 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 important. D'accord؟ يعني شي حاجة لا غنى عنها بطبيعة الحال. Alors هذه هي la différence، mademoiselle، monsieur، اللي كاينه بين ال outgoing وال incoming، بين ال réceptif و l'émettrice. نعاود، le réceptif هو اللي كيبدا الاول، كيصوب لينا des services et des prestations et des forfaits في المدينه، كيصوبهم، كيدير la conception، d'accord، وكيبيعهم عند des agences de voyage في دولة واحدة اخرى، اللي هما كيكونوا soit des tour-opérateurs ولا des outgoing ولا émettrices، كيبيعوهم لعند les clients. Les clients une fois كيجي باش ي consommer ال prestation اللي بعت اللي شرا من عند une autre agence، كيلقاني انايا، وانا كنتكلف ليه ب le tout. فين بلاصه؟ في الدولة. اللي غادي يجي عندها، في المدينة اللي غادي يجي عندها بطبيعة الحال. Donc le réceptif هو اللي كيتحمل المسؤولية تاع ال tourisme، تاع ال touriste. L'outgoing ولا ال émettrice هو غير كيصيفط لك وانت كتستقبل. عاوتاني تقدر تكون émettrice، انت غيجي عندك client غتصيفطو وغيلقى des autres personnes، une autre agence réceptive كتكلف بداك le client تاعك في داك الدولة بطبيعة الحال. C'est ça la différence, mademoiselle, monsieur, entre le réceptif et l'émettrice. Est-ce qu'il y a des questions sur ce sujet-là, s'il vous plaît؟ واش كاين شي سؤال الله يرضي عليكم؟ Mademoiselle؟ ما كاينش. Monsieur؟ ما كاين حتى شي سؤال؟ هاد الساعة ما كاينش. الحمد لله، اللهم بارك. Donc الا ما كانوش des questions غادي نعمل الله سبحانه وتعالى. Donc استاذ، استاذ. Oui. استاذ، شنو كتقصد ب l'autocar royal classe؟ كيعني بحال autocar VIP de haute gamme، ياك؟ Autocar VIP، autocar royal classe، d'accord. شنو الفرق بين، bon، هو normalement انا خصنا نحيدو كاع هاد la هادي، نحيدوها كاع كاملة، واش فهمتيني؟ اولا نزيدوها عندنا هنايا، نزيدوها مع العريضة اللي هي الفوق، voilà بحال هكا مزيانه. Location ديال d'autocars et minibus. اشنو هما les autocars هادو؟ Autocar VIP او لا royal classe او لا، نحيدوهم كاع ما كاينش عندنا مشكل. Mais غير j'ai laissé juste pour qu'on va dire بان راه دوك les autocars ولا les minibus راه ماشي كلهم بحال بحال، راه كيختلفوا. واش انك بحال الا درتي مثلا واحد l'événementiel وجاو عندك des grandes personnalités، des VIP، واش غتديهم في داك le bus اللي كنسافروا حنا فيه؟ Bien sûr que non، خاصك تجيب des autocars VIP. وكاين عندنا des autocars VIP، وكاين عندنا des autocars اللي هما royal classe، d'accord. كيكونوا شي حاجة اللي هي c'est vraiment c'est très grand. حنا في البلاد ما عندناش، حنا في البلاد ديال j'ai vu تقريبا مرة واحدة que j'ai vu كاين عندنا في le Maroc او لا une entreprise في le Maroc كدير، d'accord، mais هو ما تيكونش ما كاينش بزاف. Mais par contre في des autres pays موجودين موجودين موجودين. هاد ال royal classe هذا نعطيك un exemple ربما تكونوش في هاد سميتو. عندك مثلا بحال كتكون الحملة الانتخابية نتاع شي رئيس، surtout في l'Amérique، فاش كيمشي، واش كيمشي في des voitures؟ كيمشي في اش؟ في des autocars. في داك l'autocar شنو تيكون فيه؟ تيكون فيه بلايص، تكون فيه même une petite chambre à coucher، تكون فيه même une petite salle de réunion، تكون فيه même l'installation de l'informatique، د المسائل، يعني تيكون شي حاجة اللي هي over، d'accord. دابا نيت je vais essayer d'entrer sur Google et نعطيكم un exemple، d'accord، pour que vous allez avoir une idée على de ce qu'on dit. Bon, voilà. شنو لقيت؟ Voilà. ما لقيتش comme j'ai dit، bon، عطيتكم المثال نتاع ترامب، mais لقيت نتاع المنافس نتاعو بايدن، d'accord. Mais c'est juste un titre d'exemple، يعني ما تقولش لي هذا هو اللي هو royal classe وتخلينا، non، mais c'est juste un exemple pour vous faire voir c'est quoi exactement. Donc voilà, donc j'ai partagé avec vous l'écran, d'accord. Donc ici, on a le grand écran, le grande image. شنو تيبان لكم؟ تيبان لكم عندكم واحد l'autocar. Bien sûr, هاد l'autocar هذا في la forme تاعو il est plus grand, d'accord, على العاديين، على les autocars العاديين. Bien sûr avec six roues، ستة تاع الروايد. OK، bien sûr عندك هنايا هاد المهم هاد الواجهة هادي c'est pour la publicité، mais à l'intérieur نتاعو راه comme j'ai dit، voilà، il est tellement très grand، راه كتلقى فيه comme j'ai dit بزاف ديال سميتو même des places، petite salle de réunion، عندك واحد ال coin ولا نقدروا نقولوا واحد البلاصة ديال النعاس، douche et toilette، d'accord؟ donc تيكون quelque chose اللي هو c'est tellement très classe et tellement très grand. Comme j'ai dit، في le Maroc je l'ai vu une seule fois في هذا الاطار هكا، يعني انت الحملات الانتخابيه، d'accord؟ يعني مرة واحدة اللي bon، plutôt واحد الشخص الوحيد هو اللي قدر انه يدخل ذاك le car بهذه الطريقة لعند le Maroc بطبيعة الحال. Alors mademoiselle، monsieur، est-ce qu'il y a des questions؟ الشباب، اني كنسمعكم، واش كاين des questions؟ الله يرضي عليكم. Donc, il n'y a pas de questions. Il n'y a pas de questions. Alors, mademoiselle، monsieur، عندنا هنايا واحد la partie، d'accord؟ عندنا واحد la partie هي نتاع référencer ال fournisseur، d'accord؟ هاد la partie هادي غادي نقزوها اليوم، ما غاديش نديروها، OK؟ ما غاديش نديرو هاد la partie هادي parce que c'est une partie اللي فيها بزاف، يعني هادي خاصها حصة بوحدها، فيها beaucoup ديال des choses à dire، OK؟ donc حنايا ما بقاش لينا بزاف ديال الوقت، donc je vais dépasser هاد la partie هادي وندوزو لتحت، OK؟ على اساس ان هاد la partie غنديروا ليها الحصة الجاية ان شاء الله، اللي غتكون je pense غدا. non، ماشي معاكم غدا، غدا الخميس، non، ما كاينش عندي. المهم الحصة الجاية ان شاء الله غادي نديروا حصة غير على هاد le système de la survection parce qu'il y a beaucoup de choses à expliquer، à dire، donc ما غاديش تكفينا الوقت دابا. donc حنا باش ما نضيعوش الوقت غادي نكملوا هاد la partie اللي كاينه تحت منها، OK؟ غنشرحوها، والحصه الجاية je vais la faire avec vous ان شاء الله، نبداو من ال début ديال الحصه. Alors le titre s'appelle référencier les fournisseurs. Référencier les fournisseurs. Donc, est-ce qu'on voit le référencement؟ D'accord؟ Référencement، mademoiselle، monsieur، voilà. Le référencement est un système de sélection des fournisseurs que l'intermédiaire revendra à ses clientèles. À sa clientèle. Le référencement، نعاود نذكركم به. OK، ماشي مشكل. انا براسي شرحت لكم، قلت لكم référencier هو un système de classement، un système باش اننا نشوازيو. وقلت لكم، نذكركم عاوتاني، قلت لكم site internet booking. Site internet booking هو un site internet اللي référencé، اللي mieux référencé à Google، d'accord؟ بمعنى انك كتقلب على شي كلمة كتلقى directement هذاك طالع، parce que عندنا ال référencement كاين عندنا فيه مجموعة ديال الحوايج. باش شرحت لكم انايا، قلت لكم référencement تاع داك le site كيخلص واحد المبلغ اللي هو خيالي كل نهار باش انه هو يتكلاسا دائما دائما، كيتكلاسا هو من الاوائل ديال les sites internet في les recherches في جوجل، OK؟ Alors référencement، mademoiselle، monsieur، هو un système de classement، un système de classement قبل ما يكون هو un système de sélection باش كنختاروا les fournisseurs نتاعنا، وهو un système من بعد كيولي عندنا un système de classement. حنايا انا مثلا غادي نمشي، انا بغيت ندير واحد ال circuit كاين في فاس، في مراكش، في اكادير، ainsi de suite. واش انا بحال غادي نمشي directement لهاد les villes بغيت ندير فيهم ال circuit، واش غادي نمشي لعند un seul hôtel ومشي بحالاتي؟ Bien sûr non. Qu'est-ce que je vais faire؟ Je vais faire un système de référencement. انا je vais sélectionner، نمشي لعند 6، نمشي لعند 7، ربما نمشي حتى لعند 10 hôtels ونهضر معاهم ونتفاهم معاهم وناخذ من عندهم les prix وناخذ عندهم الموافقة نتاعهم. Je vais négocier avec eux، d'accord؟ بحال غنرجع لعندي انايا عاد je vais faire la sélection من 10 ديال les hôtels، ربما غنتعامل avec 3 ديال les hôtels. C'est la même chose تا un hôtel غادي يجيو عنده 15، 20، 30 agences de voyage، donc غادي يتفاهم معاهم وينيغوسي معاهم المسائل تاعهم. كي ما يسنيش معاهم contrat، qu'est-ce qu'il va faire؟ Il va sélectionner bien sûr les agences voyage اللي غيتعاملوا معاهم. Alors ال référencement هو un système de sélection ديال الاختيار، ديال le choix ديال les fournisseurs اللي غنتعاملوا حنا معاهم par la suite، ولا اللي غنبيعوا لهم les services نتاعنا اللي غيعاودوا يبيعوهم. تقول لي استاذ، علاش تبرزيت هكا؟ علاش حنا غنسيليكسيونيو؟ انا مادام ان l'hôtel محتاج l'agence de voyage، l'agence de voyage محتاجه l'hôtel، اللي جا عندك بيع ليه، اللي جا عندك شري من عندهم. Bien sûr que non، ça marche pas comme ça. علاش ça marche pas comme ça؟ حيت الا جينا نديرو بحال هكاك mademoiselle monsieur، فاش غنطيحو حنا في واحد le grand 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 problème. اشنو هاد ال grand problème هذا؟ C'est que tout simplement, mademoiselle monsieur، غنطيحو في la situation ديالاش؟ ديال la non conformité. غنطيحو في la qualité اللي هي عيانه وغنوقعو عندنا في مشاكل. اللهم qu'est-ce que je vais faire؟ À chaque fois انا كاوتيل غتجي عندي une agence de voyage، خصني حتى ناخذ من عندها المعلومات ونعرفها ونسول عليها والطريقة والمسائل، عاد نتعامل معاها. Pourquoi؟ نقدر انايا je suis انا مزيان، انا bien، mais l'agence de voyage elle est pas bien، تنصب لي على ال client بسميتي انايا. او لا انا ك agence de voyage قبل ما غنمشي لعند واحد l'hôtel ونبقى نبيع ال client تاعي داك l'hôtel، خصني déjà نعرفو مزيان ونتعامل معاه ونقعد معاه. علاش؟ Parce que نقدر انا نبيع ليه des infos، نبيع ليه des services مزيانين، وما صدق le client داك l'hôtel il est zéro. Donc je dois sélectionner les hôtels ولا les entreprises ولا les prestataires ما غادي نتعامل معاهم. Donc ça s'appelle, c'est le référencement, bien sûr. Alors, une politique de référencement des fournisseurs. Ça, le référencement, mademoiselle, monsieur. Donc, l'entreprise doit apprendre à sélectionner. خاصك تعرف كيفاش تعلم كيفاش tu vas sélectionner ses fournisseurs pour des raisons légales de responsabilité vis-à-vis عند le client تاعك. انا ماشي نصيفطكم l'hôtel X و l'hôtel X يخربق عليهم ولا يكذب عليهم ولا ينصب عليهم. Non، انا avant que je vais vendre واحد ال prestation خصني حتى نعرف ال fournisseur نتاعي، je dois le connaître, je dois l'apprendre, d'accord؟ علاش؟ Parce que انا عندي مسؤولية اللي هي قانونيه، مسؤولية اللي هي قانونية vis-à-vis عند من؟ عند le client. ال client انا غنقول ليه غتمشي للداخله كاين واحد l'hôtel de 4 étoiles فيه ال chambre X، فيه الماكلة Y، فيه غادي فيه، خص le client كيشري من داكشي، خاصو il va trouver ça sur place، خاصو il va trouver la réalité. باش انا غنبيع لك 4 étoiles وغتجي انت l'hôtel غتلقى même pas classé ولا ام classé une étoile ولا deux étoiles. انا قلت لك بان la qualité de service دايرة بحال هكا وطالعه بحال هكا، وانت غادي تجي غتلقى ال service zéro. Non، خاصنا اننا نتفاهموا مع الناس اللي غنصيفطوا لهم les clients تاعنا. Pourquoi؟ Parce que on a une responsabilité légale، مسؤولية قانونية وجنائيه، d'accord، vis-à-vis بالنسبه لعند le client, OK؟ هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، pour des raisons commerciales. انا كنصيفط les clients, OK، يمشيو l'hôtel لكن كيتعاملوا معاه بطريقة اللي خايبه، les services عيانين، la qualité عيانه. Automatiquement ال client شنو غيدير؟ غادي ما يعجبوش الحال، il va être mécontent, il va être triste, il va pas être content. شنو غيترتب على داك الشيء؟ يترتب على داك الشيء بان ال client la prochaine fois il va pas venir. والمشكل الا ما جاش راه ماشي مشكل، المشكلة انه après il va me faire scandale، غادي يفضحني عن طريق اش؟ عن طريق انه هو il va parler de moi d'une façon qui est pas du tout bien بطبيعة الحال. Donc اول حاجة مسؤولية اللي قانونيه، وثاني حاجة بانه je vais perdre واحد part du marché, je vais perdre واحد la clientèle كانت كتجي عندي، انا غنخسرها بسبب واحد l'hôtel ولا واحد l'agence elle est pas respectueuse، ما كيحترموش القوانين ولا الشروط اللي كنتفاهموا معاهم. Alors, il peut aussi, donc l'entreprise, il peut aussi référencer des prestataires qu'il préconise dans sa politique du produit. Donc, تقدر انها référencer, d'accord, et il va référencer, qu'est-ce qu'il va référencer؟ Il va référencer les prestataires qu'il va préconiser، اللي غتنصح بهم ولا اللي غتخدم معاهم في اش؟ في ال politique ديال ال produit نتاعها, bien sûr. حنايا باش نريفيرونسيو شنو عندنا؟ عندنا مجموعة ديال des critères, comme vous voyez ici, mademoiselle, monsieur. Critère 1 2 3 4 5، critère هادي، critère هادي. Donc عندنا مجموعة ديال des critères اللي ممكن حنايا نستعملوهم pour qu'on va référencer. Donc شنو هما les critères de référencement qu'on peut utiliser؟ أول حاجة، la déclinaison du produit. La déclinaison du produit, ça veut dire quoi؟ انت اسيدي هذا ال produit هذا ما يمكنش انك تبيع ليه par exemple، راه ممكن، ولكن انايا ك agence de voyage غادي نجي عندك l'hôtel غادي نقول لك اشنو هما les produits اللي غتبيع ليا ولا شنو هما les forfaits اللي غتبيع ليا. غتقول لي راه غنبيع لك انا forfait مثلا chambre اللي هي chambre triple, pension complète. C'est bon, c'est juste chambre triple, pension complète. Il n'y a pas d'autre choix. Non, il y a juste chambre triple, pension complète. وانا راه نقدر نصيفط لك اليوم chambre triple, pension complète, mais كاين عندي aussi الامكانية نتاع chambre double, demi-pension، كاين عندي الامكانية نتاع chambre single bed only. Alors je fais واحد déclinaison, ça veut dire quoi؟ Alors, l'agence de voyage, il va choisir des hôtels là où il répond à بزاف نتاع des demandes du client. كاين عندي chambre double, chambre triple, chambre single, كاين عندي pension complète, demi pension, bed and breakfast, all inclusive. يعني هذاك الشيء كاع كامل كيتسمى déclinaison de produit. يعني كاين عندي مجموعه, c'est comme une gamme ديال le produit, gamme ديال le service اللي que je peux trouver انايا بطبيعه الحال. Excusez-moi s'il vous plaît, واحد l'appel. Salam alaikum, je suis désolé mademoiselle, monsieur. Alors, on va continuer plus vite. Alors, les critères de référencement peuvent être أول حاجة, la déclinaison de produits. La déclinaison de produits, comme j'ai dit, il y a avoir une gamme de produits, il y a différentes, ou la gamme de services, il y a différentes. باش une fois أي client single, double, triple, pension complète, أي client بغى quelque chose, أنا غنبيعو ليه bien sûr facilement, ça va être bien بطبيعة الحال. مع العلم أن les hôtels كلهم ou les agences de voyage كلهم ils aiment vendre des produits ou des services ou des forfaits liés en double et en triple, ok? Il aime aussi vendre avec pension complète. Il aime باغين. Pourquoi? Parce que tant que le client il va acheter plus de services, tant que غادي يكون عندنا bien sûr ال bénéfice, la marge bénéficiaire غادي تطلع بطبيعه الحال. والشرح حنا كنشوفوه بحال كتكتبوا بحال كتحسبوا بطبيعه الحال, surtout les circuits اللي درنا العام الفايت bien sûr بزاف. Donc plus de services, plus de marge bénéficiaire, plus de gains, plus نتاع ال chiffre d'affaires réalisé, يعني كلشي ربح تبارك الله. Mais ça empêche pas هذا ما كيمنعناش اننا الا بغى ال client bed only ما نبيعوش ليه بطبيعه الحال. Alors الناس l'agence de voyage il cherche la qualité, il cherche la qualité. كتبغي تبيع لعند ال client تاعها la qualité. Pourquoi? Parce que chaque entreprise il aime avoir une clientèle fidèle. La clientèle fidèle, elle aime la clientèle qui أي client كيما كانوا عندهم, il cherche la qualité avec un prix moins cher. من عندي وجبت وكذلك أنتم. Alors l'agence de voyage, il doit chercher la qualité dans des hôtels. عندنا l'efficacité du service de réservation. الفعاليه تاع ال service de réservation تاع l'hôtel. Ça veut dire quoi? ماشي انا خاصني نريزيرفي ونقعد سيمانه باش تجاوبوني, non, انا خاصني نريزيرفي دابا به فيه sur place تاع ال réservation تاع la confirmation. تكون عندنا l'efficacité. La rétrocession des commissions éventuelles ou les prix confidentiels. La rétrocession de commissions éventuelles يعني خاصني نعرف انا ال commission تاعي شحال غتعطيوني، نحددوها وتكون محدده bien sûr في واحد ال contrat اللي غتكون بيناتنا، contrat d'allotement ولا contrat de partenariat ولا contrat، راه غنشوفوا les types de contrats في هذا ال module هذا باذن الله. Alors اما comme je dis la commission تاعنا او لا ال prix confidentiel. ال prix confidentiel هو الثمن اللي كيكون سري بين l'hôtel وبين l'agence de voyage باش كيكون الثمن un peu moins cher. ثالث bien sûr autre critère, la santé économique et financière. انا ك agence de voyage خصني نتعامل مع واحد l'hôtel، خاصني نعرف la situation économique نتاعو، ياك ما كيعاني من الكريديات، ياك ما عنده مشكل في الفلوس، ياك ما يعني la santé، الحاله الماديه، الحاله الاقتصاديه والماليه نتاع داك l'entreprise. راه هذا الشيء mademoiselle, monsieur، راه l'hôtel il peut faire هاد les critères باش يريفيرونسي واحد l'agence de voyage ولا واحد tour opérateur، و tour opérateur ولا agence de voyage يقدر يستعمل هاد les critères هادو باش انه يريفيرونسي واحد l'hôtel ولا واحد l'établissement تاع l'hébergement. يعني ماشي غير l'agence de voyage, non، هادو مع كل واحد فيهم، هادو هما les critères اللي كيعتمدوا عليهم. زائد autre chose, c'est la rigueur et la réputation. La rigueur ولا réputation يعني الصرامه ولا الجديه والسمعه. La réputation السمعه. واحد l'agence de voyage ولا واحد l'hôtel السمعه نتاعو خايبه، انا لا ك agence تاني نمشي لذاك l'hôtel. و même temps عاوتاني l'hôtel اش يعرف واحد l'agence de voyage عندها السمعه نتاعها خايبه في le marché، ما عنده ما يدير بها. Pourquoi? Parce que انت اصلا خايب، انت مشوه، بغيت تشوهني معاك de l'autre بطبيعه الحال. Alors هادو هما les critères ديال ال référencement نتاع واحد le prestataire. Vous m'entendez? الشباب كنسمعوك؟ Oui monsieur، كنسمعوك. Merci, parce que كتبان عندي ال connexion بلا قليله ناقصه. D'accord، بنت نريفيرونسيو واحد ال prestataire نتاعنا، référencer ربما نتايا واحد ال compagnie aérienne، ممكن تريفيرونسي اوتيل، ممكن ريفيرونسيو ب agence voyage، ممكن ريفيرونسي tour opérateur، ممكن ريفيرونسيو ب اي type d'entreprise نتاعنا bien sûr. OK, maintenant un référencement de destination، واحد ال référencement تاع destination. هادي référencement نتاع des prestataires اللي شفنا دابا هنايا الفوق. OK, maintenant référencement تاع destination. انت واحد destination بغيت تبقى تتعامل مع الناس تما، كاين ما كاينش مشكل، ما عيب ما حرام، c'est quelque chose اللي هو tout à fait normal. OK, alors بغيت نريفيرونسي داك la destination، اشنو هما الحوايج اللي غنعتمد عليهم؟ Quels sont les critères possibles de référencer هاد la destination? La première des choses, c'est la capacité aérienne. La capacité aérienne. Par exemple, أنا عندي واحد النهار واحد 1000 client بغى يجي عندي للداخلة. مرحبا، في النهار واحد بغاو يدخلوا. في نهار واحد. Est-ce que moi j'ai ولا ماشي انايا ك agence de voyage، واش الداخله، واش les autorités، السلطات، واش l'ARAM اللي كتجي للداخله عندها la capacité انها تستقبل ليا 1000 واحد في دقه واحده؟ Est-ce que عندهم les moyens? Est-ce que عندهم des avions? ودي l'ARAM راه عندها des avions، ولكن واش داك les avions واش عندهم خطوط للداخله؟ شحال من خط كاين في النهار؟ 3 6 10 خط، شحال كاين عندهم خط؟ Donc انا je dois savoir la capacité aérienne, d'accord? هنايا بهذه المناسبه هذه بحال كيكونوا عندنا des événements، كيكونوا des événements في الداخله اللي كيستقبلوا واحد الالاف ديال الاشخاص، راه ماشي كتجيبهم طياره وحده، راه كيجيبوهم طيارات، طياره طياره غاديه طياره جايه، راه كتلقى parfois خمسه سته نتاع الطيارات، وكتلقاهم في اوقات ما كيكونش الخط officiel. Non, c'est parce que كيديروا خطوط اللي هي bien sûr اللي كتكون غير supplémentaires, d'accord? ولكن الهدف نتاعنا حنا بغينا نجيبوا les clients. l'ARAM الا قلتي لا عندك 6000 clients تجيبهم للداخله، تقول لك راه خلصني نجيبهم لك، الله يجعل ما تانيلي حتى le vol نتاع باغي. الا كان le vol نتاع باغي غتمشي الطياره فيها النص، اللهم نبيع دوك النص لعند شي شركه اخرى ونجيب انا ندير الداخله انا navette ثلاثه اربعه المرات aller-retour ومرتاح مع راساتي, d'accord? Donc يعني les compagnies aériennes, mais ils ont pas de problème, mais خصني نعرف واش كاينه هاد la possibilité ولا ما كايناش la possibilité في داك الوجهه اللي غنصيفط لل client تاعي. La politique tarifaire du transport aérien. La politique tarifaire du transport aérien. Donc هنايا السياسه ديال الاثمنه ديال ال transport aérien، الثمن، خصنا نعرف الاثمنه. هاد الاثمنه هادو واش كيبقاو fixes ولا كيتبدلوا؟ Par exemple حنا عندنا الاثمنه تاع الداخله. كيبقاو fixes. L'agence de voyage ما عندها ما ت négocier، ما عندها ما تبدل. Pourquoi؟ Parce que déjà الاثمنه اللي عندنا حنا في الداخل هنا راهم منيغوسيين نيت وطايحين بواحد الدرجة نيت par rapport مع au niveau soit national et même ربما الله اعلم au niveau international. D'accord، حنا كنعطيو الحالة نتاع الداخله، ما عطيناش au niveau نتاع le Maroc كامل. عندنا la promotion des offices nationaux du tourisme auprès ديال ال grand public. Donc هاد الوجهة هادي اللي غنصيفط انا الناس عندها، واش كاين شي اشهار؟ الاشهار نتاع من؟ نتاع des offices nationaux. Office national نتاع ال tourisme شنو كيتسمى حنا عندنا في المغرب؟ L'office national، l'office نتاعنا حنايا، d'accord، كيتسمى عندنا ال ONMT، ONMT. Donc شنو هي ONMT؟ هو l'Office national marocain du tourisme، المكتب الوطني المغربي للسياحه. الدور هاد la partie هادي حنا شفناها العام اللي فات في ال ressources touristiques. شنو الدور نتاع هاد l'office هذا؟ هاد l'office هذا الدور نتاعو c'est la promotion، la promotion عند le grand public. مثلا قبل كورونا كان le salon du tourisme à Paris، d'accord، وكان المغرب هو ضيف شرف فيه. Donc مشى المغرب mais برزو اكثر الوجهة نتاع الداخله. Donc المغرب كان ضيف شرف mais هو اختار الوجهة نتاع الداخلة هي اللي غيركز عليها la promotion نتاعو. Donc ال grand public واحد العدد كبير ديال الاشخاص bien sûr كتدخل في la promotion، كتدخل في la publicité. Le support des offices nationaux du tourisme auprès de la destination. Le support, واش هاد les offices ديال مثلا هاد l'ONMT اللي عندنا في المغرب، واش il supporte؟ Il supporte، ça veut dire quoi؟ واش انه كيدعم هادوك les distributions؟ كيفاش انه كيدير كيدعم؟ واش كيسهل لك الماموريه؟ ما كيسهلش عليك؟ شنو هما الضرائب؟ ما كاينش ضرائب؟ Donc انا خصني نعرف هاد المعلومات هادو بطبيعة الحال. عندنا les relations avec les agences réceptives، خاصها تكون نشوفوا العلاقات اللي كتربطني انايا ك agence de voyage في واحد الدوله، بغيت نجي للداخله كوجهه، بغيت نعرف انا واش كاين عندهم des agences réceptives. هاد les agences réceptives واش العلاقة اللي كتربطني معاهم كيفاش خاصها تكون؟ واش خاصها تكون contrat او لا sans contrat، ال commission، يعني مجموعة ديال les informations اللي هضرنا حنا عليها قبل، هضرنا عليها قبل bien sûr ديال ال prestataire. ال politique de paiement et d'annulation، واش نتوما كتعاملوا باش كتعاملوا؟ واش ممكن اننا annuler ولا ما انوليوش؟ الا بغينا annuler شحال المده؟ يعني كلشي كيدخل في داك الشيء. الطريقة نتاع ال paiement، واش نخلصوكم بال devise او لا ب la monnaie نتاع ال pays؟ واش نخلصوكم يعني avant que ال client il va venir ولا حتى ال client il va consommer، ولا نخلصوكم en même temps que le client il va arriver حنا نخلصوكم؟ Donc la politique نتاع ال paiement d'annulation خاصنا نعرفوا les détails عليها. Les potentiels de la destination، المؤهلات السياحية ديال la région، واش كاين شي مؤهلات سياحية؟ داك الوجهة باش معروفة اصلا كاع. Donc اشنو هما المؤهلات السياحية اللي فيها؟ اشنو هما الخدمات اللي كاين فيها بطبيعة الحال؟ اشنو ممكن le client ولا le touriste il peut voir بطبيعة الحال. Et اخر حاجه وهي اهم حاجه، c'est la stabilité de la situation géopolitique، الاستقرار ما هو نتاع الحالة جيوسياسيه. D'accord، يعني كنهضروا surtout هنا كنهضروا على الامن، كنهضروا على الامن تاع داك المنطقة ولا تاع داك الوجهة اللي غنمشيو عندها بطبيعة الحال. Donc هادشي اللي كاين mademoiselle monsieur في هاد الحصه. Est-ce que vous avez mademoiselle monsieur des questions؟ Monsieur. Oui. Monsieur. تفضل احمد. استاذ، واش l'ONSSA كتفرض على les hôtels انهم يعينوا qualité صيانة استاذ؟ Bien sûr، l'ONSSA او لا المكتب الحفظ الصحي اللي كيكون تابع لعند البلدية كيمشي لعند des hôtels وتيقلب على la qualité واش كاينه ولا ما كايناش. زائد المندوبيه نتاع السياحة elle a le droit انها غادي دير des inspections، غادي دير des inspections تفتيشيات اللي هي à l'improviste بدون علم l'entreprise، حتى كيجيو كيوقفوا عليها باش يشوفوا واش vraiment هذوك الناس، excusez-moi، واش دوك الناس كيحترموا القوانين تاعهم ولا ما كيحترموش bien sûr. C'est-à-dire؟ Pardon؟ كتكون غا لو كانش qualité. ما كنسمعش مزيان، كاين مشكل يمكن في الصوت. ياك؟ Oui، attends نجهد عندي هنايا. Voilà, كاين مشكل. Alors donc كيكون عندك واحد le suivi، تيكون عندك واحد le suivi بطبيعه الحال نتاع كاع les prestations تاع surtout في la cuisine، اي حاجه عندها علاقه surtout ب la cuisine. يعني كيديروا واحد les vérifications اللي كتكون vraiment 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 اللي هي يعني ils font très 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 attention عند هاد les services، surtout في la cuisine، surtout اي حاجه عندها علاقه ب l'hygiène. Et en parlant كما قلتي سي احمد، بحال مثلا بحال كيكونوا عندك des événements، يكونوا des événements. La dernière fois كانوا هنايا الناس اللي كانوا طيبوا وكانوا وجدوا surtout les préparations تاع داك l'événement اللي كانت في الكركارات، d'accord، كانوا كيجيو المعهد الناس ديال l'ONSSA وديال الحفظ الصحي قبل اصلا غادي يجيو الناس باش غيدخلوا للسيد اللي تكلف باش غادي يجي يطيب عندنا في المعهد. جاو الناس l'ONSSA وديال المكتب الصحي ودخلوا المعهد وشافوا وعطاو ال OK، قالوا بان هذا المكان صالح اننا نطيبوا فيه الماكله، d'accord. وكانوا كيجيو على غفله، كيجيو كيضربوا دوره بالليل وبالنهار، d'accord. وبحال غادي يجيو يدخلوا اي حاجه طلبوها منك خاصك تعطيها لهم، تفتح لهم هذه، تعطيهم هذه، تعطي اي حاجه طلبوها منك انك تعطيها لهم. Bien sûr هذا راه قلت لك عندنا événement عندنا هنايا، OK. زائد يعني النهار انت ذاك النهار نمشيو الناس باش ياكلوا تما، كاين قبل ما يلاه كيجيو كيدخلوا les camions ولا les frigos هازين داك الماكله، كتلقى الناس ديال l'ONSSA ولا ديال الحفظ الصحي كيتعرضوا لهم اما في الطريق او لا في المكان ديال l'événement، وكيف كيشوفوا كي بحال هما اللي خاصهم يفتحوا الاولين داك ال frigo، d'accord، باش يقيسوا la température فاش جات داك الماكله واش مزيان ما مزياناش، وغياخذوا عينات وكيديروا des analyses sur place، كيديروا des analyses اللي هما sur place على دوك العينات نتاعهم بطبيعه الحال ديال surtout ديال الماكله، واش داك الشيء كيستجب الشروط ولا ما كيستجبش الشروط بطبيعه الحال. OK، autre question شباب؟